Kai, kakek makan apa? Hah? Makan nasi tadi ya? Iya. Enggak. Ih, makan nasi tadi ya? Abis mam ya? Makan nasi sisa tadi mam ya? Dimakan lagi ya sama Kai ya? Heeh. Coba A. Ih, makan wortel dia. Apa? Makan apa? Wortel. Wortel. Susunya habis ya? Susunya habis. Kai minum susunya habis ya? Sebotol ya? Pintar. Apa? Buat bunda. Makasih. Iya, susu. Susu Kai. Kai kan? Iya, susu. Ya habis. Ya. Kai mau lagi? Kai mau lagi? Kan Kai habis emam. Hah? Buya. Apa sih? Udah. Nanti minum susunya nanti. Kai kan habis emam. Mau minum lagi? Aduh. Mau minum lagi? Iya. Aduh. Minum lagi? Udah. Habis. Dadah. Dede mana Dede? No. Kai? No. Kai, Dede mana Dede? Itu Dede, ini Dede. Pengennya dipanggil Dede, bukan Kai. Apa? Gugu. Maunya dipanggil Dede. Dede itu, iya ini Dede. Dede ini. Aduh. Kai. Kai ini mah namanya bukan Dede. Ya kan? Aduh. Hei, mau kemana? Jangan ke bunda, bunda lagi nge-record tuh. Tuh, bunda lagi record Kai.